Merebaknya virus corona varian Omikron membuat masyarakat semakin waspada dengan gejala COVID-19, salah satunya adalah gejala batuk. Berbagai cara dilakukan untuk mengobati batuk, mulai dengan mengonsumsi obat, hingga berbagai macam mitos yang dipercaya masyarakat dapat meredakan batuk. Kalau untuk saya pribadi sih, saya karena jualan es jeruk nipis, jadi langsung peres aja. Padahal gue langsung peres ke mulut, kadang pakai gelas gitu. Pakai kecap nggak? Pakai kecap pasti. Aku sih kurang suka obat-obat ya, jadi aku sukanya minum madu sama air panas aku campur, terus sama jeruk nipis kadang-kadang. Setiap kali minum itu kayak langsung enakan aja. Agar tidak salah kaprah dan justru membuat batuk semakin parah, mari kita bedah berbagai mitos untuk obati batuk. Nah, jadi salah satu mitos obat penyembuh batuk adalah menggunakan kecap dicampur dengan jeruk nipis. Jadi itu di dalam jeruk nipis memang ada flavonoid namanya narigin. Ya, narigin inilah mungkin yang bisa tadi ya itu dia meredakan batuknya, ya kan? Kemudian kalau kecap itu tidak ada efeknya terhadap batuk sebenarnya. Jadi kecap itu lebih ditambahkan itu untuk mengurangi rasa asam. Satu lagi anjuran yang terkenal di masyarakat ketika kita mengalami sakit batuk adalah untuk mengkonsumsi antibiotik. Antibiotik itu diberikan kalau kita curiga batuknya dikarenakan oleh bakteri. Nah, jangan seperti itu, harus diperiksa dulu ke petugas kesehatan, baru nanti kita lihat apakah ini ke arah bakteri atau bukan. Kalau dia alergi ya bukan antibiotik jawabannya. Salah satu mitos lagi yang saat ini sedang berkembang adalah air hangat yang dicampur garam. Nah, orang yang sedang bergejala batuk ini harus kumur-kumur supaya meredakan batuk. Ternyata dia mempunyai efek mukolitik ya dengan cara dia mengganggu ikatan ion di dalam mukus tadi, di dalam dahak tadi, sehingga kekentalannya atau viskositasnya itu bisa berkurang ya, menurun. Nah, itu mungkin mulai dilakukan penelitian awal seperti itu. Meskipun berbagai mitos terbukti melalui penelitian awal, namun tetap lebih dianjurkan mengonsumsi obat batuk yang terbukti secara klinis. Kalau obat itu kan sudah melalui mekanisme regulasi dan lain-lain, ya sudah mendapat izin edar dan lain-lain, mungkin lebih baik itu yang digunakan, dan dosisnya juga kan jelas. Dan yang pasti, konsultasi dengan dokter untuk mendapatkan hasil lebih terpercaya. Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.